drága, drottning. Sko, ef ég á verið einhver helvítið þessu orðabók, sko, þá getum við skilgreint dragdrottningu sem oftar en ekki samkynhneigðan karlmann sem er að skemmta fólki. A drag queen is foremost an entertainer of like any other entertainer. But the only difference is that most drag queens are men dressed up as women. Not your everyday woman, but mostly drag queens go after mimicking or miming after well-known figures. Movie stars, singers, just well-known personalities. I'm going to introduce my very good friend Barbara, but you may call her Clitoria. Klæðskiptingar hafa beinlínis þörf fyrir að fara í kvenmannsföt á meðan að þeir sem að gera þetta fyrst og fremst til skemmta öðrum gera það eingöngu þess vegna. Og það er það sem við köllum drag, eða dragdrottningar eða dragsjó. Og þá þeir karlmenn sem að gera það þannig, þeir eru fyrst og fremst, er þetta bara atvinna hjá þeim, listform. En hjá hinum er það þörf. And not only that, they're not just wearing women's clothes, they're maybe even wearing women's underwear. When I do drag, I still wear my own underwear. It's men's underwear. It's not some silky little French lacy thing. I'm not doing it to get a kick out of wearing the clothes, I'm doing it to get a kick from the entertaining of the people and what I get back from the audience. Okay, nú ég komið með það. Drag ekki hluti af mínu kynlífi. Drag vinna mín, skilur við. Og ég skemmti mér alveg geðvíslega, af því að ég skemmti mér yfir því að vera sexy. Það er spurning listform og tjáningu og vissulega þurfa menn að hafa einhver hæfileika til þess. Auðvitað er einhver þjálfun í því líka, en það er örugglega spurning einhver hæfileika. Og þeir sem hafa náttúrulega hæfileika til þess, ef svo má segja, og eru hommar og hafa löngun til þess, þá er ekkit ólíklegt að þeirra leið liggi til að beint inn á þennan, til dæmis skemmtanabransa. Halle, you were born not to be a star, but to be a chip fly. Look at her, yeah, look at her, and cheap I am. Cheap! With the lens of Bennett. I'm not ashamed to compare all the drag queens to actual acting. Entertainment, and a lot of them do have this ability and this talent to do what they're doing. Okay, there are some that are lousy, you know, but that you can laugh at them because they're so lousy, you know, and that makes them give them talent too for being lousy. It's a talent. Sumadrottningar, og það hefur eiginlega loðað svolítið við dragdrottningar, sko, að þær gera ekkert annað en að mæma, sko, við einhverja grammofónsplötur einhverjar popstjörnir sem þar fíla, en það er í sjálf sér alrátt, sko. Þú getur líka mæma þess að Maríu Callas, eitthvað rosalega sophisticated. Dragi getur verið, sko, afkáralegt, fáránlegt, skilur, grótask og líka rosalega sensitivt, sko, og bara algjör leik sigur ef við förum út í eitthvað svoleiðis. It's not possible to say who enjoys drag shows the most. Everybody can enjoy it if they want to. It's the people who don't want to enjoy it. Try to make it a negative thing. They're the ones who don't enjoy it. Everyone can enjoy it. Young people, old people. It's entertainment for everybody. Dragdrottning, alltaf dragdrottning og fætt drottning örugglega. Ég meina, ég er tveggjara eitthvað svo þess þegar ég er að mæma eftir plötum.
Ég ætla að múta ef ég keitt sko svona, hérna, einmitt plötu með Judy Garland og Liza Minnelli þar sem þær eru tvær saman að syngja live alveg bara, alveg hefi sko, drottningar í salnum sko, argakandi og argakandi og ég náttúrulega lærði, í fyrsta lagi, ég lærði þessi lög sem þær tóku sko og ímyndaði mér bara hérna að ég var í on that stage mamma átti líka Cleo Lane plötu sem ég var með mjög ekki eftir sko þannig að ef það var einhver saumaklúbbur eða ammali eða eitthvað svolítið í gangi þá var ég að tróða upp alveg svo tveggjar aldri Þetta stúlkubarn á síðar eftir að verða mikill örlagavaldur í lífi þessara para Það heitir Grusha Grusha, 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 Grusha When I grew up in England we mostly had just Barbra Streisand records or Frank Sinatra or Elvis Presley and things like that. So of course, you know, when I wanted to listen to the music, the only things I had to choose from were Barbra Streisand or Madame Butterfly. Til dæmis ég og besti vinur minn Marius gerði bara fyrir 5 ára síðan þegar við vorum að byrja dragsjóðin á Íslandi af einhver alvöru innan Moulin Rouge. Sko þá bjuggum við til okkar eigin karakter oftar en ekki hérna Jane Thorður Gudmundsen og allt þetta og mæmuðum aldrei sungum bara allt sjálfur And all the stars there never were are parking cars and pumping gas. And I remember seeing many of those shows and always wanting to be a part of this attention, you know, this excitement. But never had the self-courage to actually go up to them and to be a part of it. Og það ekki hérna fyrir ég sé hana Divine, náttúrulega. My goddess, skilur þið, þegar ég sé Divine, ekkert í þessari mynd, hana Pink Flamingos. Þá vissi ég var að horfa dragshow, skilur þið, og hún var outrageous. Og þetta er ennþá, hún er í rauninni kona sem hvatti mig til þess að fara í drag, sko. Just before Moulin Rouge was closing, they wanted to do one last gala drag show, which was Ungfrú Alheims Fokki. And they needed some, you know, some new faces, some new talent. So they were rushing around trying to get some new faces when finally somebody thought of me, you know, came running to me asking me to take a part of it. Ég skelli mig síðan fyrst í drag þegar ég 14 ára. Meðvitað, ég vissi alveg að þetta var í drag. Og þá tók ég Madonnu í Hagaskóla. Já, þá var ég 18. Dag. Og söng like a virgin með alveg eitur græna hárkolli manni og í svona thunder sokkaböksum sem var svona þrumur og það var vinkonum mín sem að gera með make-upi og svona og þetta fekk bara fínar undirþektir skilur alveg að fína undirþektir og þetta háskóla bjóðdæmi and the first time I did drag and then not only was it the first time I won the competition So that proves to me, myself, my inner self, that, hey, if I can do this, I can do anything. You know, it's, you know, the talent is there. I just needed this push. Hanna, ég verð að segja eins og vera að þetta í rauninni komið mig ekkert óvart þegar ég fór að tróða upp in outrageous drag. Fólk gat alveg sagt sér að sjálf skiluðu hvert stendi. People think that we're just jumping into a dress, throwing on a wig, and just doing something in the last 5 seconds. It can take a day, no, it can take from a week to a day to get everything in order and have everything rehearsed and have the wigs and the makeup done. And it's a work, it's hard work. Nei, ég er að meina, komstu hérna? Þetta er ekki, mér finnst ekki vera alveg.
þetta er bara allt öðru svona mála konur, þetta er miklu meira. Takk allir að auðbrúni að búa til nýjar, breyta upp umgjörð, andlisfalli og öllu. Þetta er miklu meira svona leikhús kannski. Þetta er svona, maður fyrir að ígja allar greiðslutna, sko, þetta verður svona, þetta er mikið theatrical, sko. Já. Svona skúltúrur, maður fyrir alveg bara að lega fantasíinni að ráða, sko. Yeah. Yeah. Make me look gorgeous for the ones you're dead. I see your picture everywhere. Perfectionista, bang, make-up, skilur þetta er 6 tíma process. Alveg nákvæmlega sem í tíminu að tók sko John Hurt að vera fílamaðurinn fyrir hverja töku. Hann var í make-up stólum alveg bara í einhverja 6 tíma. Þetta er það sama. Þegar þú ert að breyta þér í svona einhver aðra manneskju útlýslega sér þá þarfti að stroka út augnhárin alveg fullkona eins og hún Ísolt gerir og hún hreinlega teiknar sko þessa manneskju framan í eins og með Björku. Við vorum bara með fullt að myndum af Björku í kringum okkur. Það er eiginlega það er þess vegna sem maður er ekki að þessu neitt mikið ofta. Þetta tekur rosalega á. Tekur tíma og tekur mjög mikið á. You think it's hard? You are not mess around with my hair and you're not mess around with my tits. Reynslega mér kvenna er alveg ótrúlega. Also finding all these little details, you know, stockings and shoes that fit. Plastic nails, jewelry, the dress or the costume, it's work, it takes a long time. You have to be prepared, you have to be known at least 2 weeks. 2 weeks minimum would be ideal so that you can figure out what you're going to do, figure out what character you're going to be, time to practice, time to get everything, and be there on time on the actual day. Maggi, hvað er kjóllinn? Það er ég bara í að minna því. I have one thing to say. You better work. And here we are, bestu rannsóknir í Íslandsjöldurinn. The reason for my going into drag and being a drag queen is because it's fun. I get a lot out of making people laugh. I love telling jokes, I love making people laugh, you know, and pulling these faces, you know, and acting like, you know, a different person from what I am. Auðvitað er þetta gaman, þetta er alveg geðvikt. Ég meina þú sást það á hérna áhörundunum í háskóla bíó. Loksins gátum við fengið Íslendinga til þess að arga og garga og látullmýlum sleppa sér pínlítið. Og ég hef aldrei lent í öðru eins, þannig að jú, þetta er gaman, sko. Hvað er gaman við það að vera söngvari, leikari eða dansari? Þetta er bara saman með því að segja. Þetta er bara sjó. Þetta er, sko, það er náttúrulega kikki út í því að vera fyrir fram að fylta fólki og eðna, allir eru að horfa mann og eðna... Það er svo brjála kikki að fara svona út bara alveg, þú veist. So that's another thing about drag, I mean, getting away with it also, you know, with being a female impersonator. Like I say, some of these drag queens have muscles, you know, and their faces are very wide, very thick necks, you know, and so
there's no way that they can fool people. And that's also part of drag, fooling people, you know, and getting away with it. Líka til fullt af æðislegum dragdrottningum sem að eru bara rosalega, skilur, í einhverju verkátt á hverju veginnsta degi, sko, og bara meira bútseldur en, skilur, Jón Páll. Og fúl skeggjar og brjálaðar með bara hundarvarum hálsinn, sko, en samtalið outrageous hárkollur, sko. Og ég meina þeir alveg æðislega ég, sko. That drag has probably goes as far back as the time of the pharaohs in ancient Egypt, and I believe that pharaohs, kings of that time period, painted themselves through their own vanity. They wanted to have these jeweled headdresses, these long robes. Drag er þekkt listform og búið að vera það í gegnum tíðirnar, gegnum aldirnar. Og við þekkjum þetta frá Grikklandi hinu forna, við þekkjum þetta í gegnum kabarettana, við sjáum þetta í rauninni hvar sem í hérna, Shakespeare-leikrit, mjög algengt, mér sé að kvenhlutur séu skrifuð fyrir karlmenn og þetta gengur í gegn og allstaðar þekkt. And then it goes on years on ahead onto the time, even the time of the Ming Dynasty, the Chinese theater. Men always played women's parts, and they still do today. The Chinese and probably the Japanese theater, I think, they all the women's parts are played by men because it was against the law. Women were not allowed to take part in the theater. Ég vil meira það að dragið eins og við þekkið það núna í dag. Á 20. öldinni að það byrjar síðari heimsstyrjöld geti ég raunin sagt, í Þýskalandi það Berlín, það kabarettskipi það Læsinelli og allt þetta í gangi sko. Þar voru bara hérna trönsur og hérna eða það var bara senst einhver uppsveifla sko, í geikreðsunni þar og þar byrja þessi gæja sko. Og svo var þessi hefði vola sterkri í Bretlandi og erða reyndar en þá og það eiginlega kaninn, Amerikaninn sem tekur við sér svona allra síðast eins og fólk þekki núna í dag og ég tala nú ekki börn og úlinga og krakkar sem horfa á MTV til dæmis að fyrsta alvöru svona mainstream drottningin sem að hefur meikað sem popstjarnar bara hreinlega, það RuPaul. So the drag has been going for centuries. It's nothing new, it's nothing to be afraid of and nothing to be surprised at. It's been going on since probably the beginning of time. Probably. Diva! Yeah, that's me. Diva! I am the diva. Diva! You better roll out the red carpet. Diva! Do you want me to call Blinda Gatlin? Well, call it, I don't give a fucking shit. Yeah, I'm illegal. It's all bad. I'm wearing. Are you illegal? Yes. I'm dancing to pay the rent. Ertu ekki bara búið þér inni? Nei, nei, það langt okkur til sjóðu að byrja. Það ekkert ekkur ég líkt að vera klæðið sístrax og hætta á að sakka búsja rifnur. Woo! Það geggjum. Hæg líni. Want me to do your dirty washing, honey? But I'm sorry I don't wash windows or clean clothes. Baby, and it's in my, but something.
ég verð að segja eins og vera að ég alveg búin að afgræða þetta málskilur með að vilja líkjast einhverjum og líkjast einhverjum. Það bara ekkert hægt, sko. Ég bara this piece of flesh og ég mun aldrei breytast inn í nákvæmna manneskju. Það eina sem ég getur rauninni þráð frá öðrum manneskjum bara hreinlega að kannski vinna þetta starf jafn vel og nálgast þetta starf kannski á sama hátt og þessi átrúnaðargoð mín, sko. Hvort sem þið heita Dusty Springfield eða Divine eða bara Björk. My idols are mostly, of course, women singers. I don't know why. I relate more to their voices. I think there's more power in their voices than some of the male singers. And then I have my movie stars, Bette Davis. She was also a very professional talent. I think that's also behind these idols of mine, the professionalism. Sem ég heldur ekki alls ekki að gera grín af konum eða gera grín af þessum ákveðnum manneskjum. Hvernig í anskoðunum dettur ykkur það í hugskilu að hérna ef einhver manneskja fer upp á svið og Agneta í ABBA þá hlýtur að vera ykkur forsaga. Ég meina manneskjan hlýtur að elska Agneta í ABBA sko úr því að hún nennir virkilega að stúdera sko hreyfingar þegar Agnetu og make-up á henni frame by frame og skella sig síðan upp á svið sko. Leikur þetta svona típuna eða? Frekar oft, já. Hvernig típa er það? Það er Madonna. Það verður bara að kera það. Það, ég fór ekki skoðum. Það er ég tíma. Borga sér. Með sér þegar konur ganga skrefinu lengra og eru svona beyond female. Og þeir vilja meina það að þetta sé það sem gengur út að fara í drag. Það að vera beyond. But there's so much more than just this personality. Maybe the style of the wig or the makeup is 10 times more outstanding. They maybe go for a feature that is well known, like Lisa Minnelli has these big eyes. They emphasize the eyes in the character. Barbara Streisand is emphasized by the nose, or if you're like me, you already have it. Oh, ég elska Önnu Mjöll. Hún æðisleg. Og bara, sko, ekki bara hún sjálf skilur við, hún yndisleg manneskja, en lookið á henni líka æðisleg. She's a drag queen. Look like a Christmas tree, isn't it? Stundum má finna svolítið sko stríðinni gagnvart umheiminum einmitt í þessum dragsjóum. En svolítið kannski meira verið að ögra áhorfendum heldur en beint því hlutverki sem við komum til að leika konunni. Sko, ég held að sá sem að hérna fyrir að koma því að stað að ég sé eitthvað ögrandi sé bara fyrst og fremst manneskjan sem að finnst henni vera augrað og þá það bara að ryksu að hennar heilabú eins og Leon Z sagði. Uh,
það getur verið svona ögrun við viðhorf samfélagsins. Það getur verið að vekja samfélagi til umhugsunar um að þetta, hvað er eðlilegt og hvað er óeðlilegt, eða kannski meira að fá viðbrögð á þeim nótum, því að oft pirrar það nú ábyggilega listamenn sérstaklega hvað samfélög eða hóparinn af samfélagi geta verið dómharðir í því hvað sé eðlilegt og hvað sé óeðlilegt. Og oft á tíðum erum að dæma eitthvað eðlilegt eða óeðlilegt annars að hafa nokkra þörf fyrir slíka dóma. Yeah, I think so. It is very provocative. And to be provocative, for me myself, being provocative, because I believe myself there is so much more to life than what most people think. If there's something I don't want to understand, I'm ready to understand and find the left, the right, the back, the front. Too many people look one way, think one way, live in one way, and that's why there's so much trouble in the world today, I believe, because of this, because there's not enough open-mindedness. Instinctively you give to me the love that I need.